Hnub no peb tus neeg ib paj vuam na, yuav nrog peb mus Xeev Khuam mus ua nees na. Tam sim no peb txog Luam Phab Npas os, leej twg yog paj vuam cov fan los ces caum paj vuam thiab na. Hnub no ces kuv nrog kuv cov aib lawv mus ua nees tom xeev no, yog hais tias leej twg, kuv cov phooj ywg uas nej nyiam nyiam caum kuv no ces nej pab mus tiv tam tom ntej no seb yuav mus ua rau tus xub twg. Saib Nceb channel. Nej pab tiv tam na thiaj li yuav pom kuv nyob rau hauv, yuav mus ua movie rau hauv na. Zoo siab ntau na. Kuv twb nrog koj nyob txog tsim no lawm, txawm kuv tuag los yog koj neej, ciaj los yog koj dab no khwv rau. Ib tuam tas koj kuv koob os. Ib ob peb. Txij hnub no mus kuv tsis yuav neb ob niam tub ntawm neb lawm na. Kav tsij tawm kuv tsev no mus. Kuv yuav tsis yuav koj lawm. Dab qhuas tsis txais koj los tos lawm. Cov phej cov no ib noj mov na. Noj mov ntxuag dab tsi os? Noj mov ntxuag zaub qaub los? Cov phej no ib no lam zoo nkauj zoo nraug, noj loj kawg thiab. Tub me lam me noj loj kawg tub me yom. Dag xwb txhob chim lawm.